fait, on est dans la Sarthe en 1997. L'autoroute A28, qui est un barreau en gros à l'ouest de la région parisienne, se trouve confrontée avec l'identification d'un coléoptère qui fait 3 cm de long, 2 grammes, qui a le niveau de protection de l'ours brun, c'est-à-dire protégé au niveau national. Et donc là, on se retrouve avec un insecte qui retarde de 5 ans et demi un projet, pour résumer, qui faisait quand même 960 millions d'euros. Et ça a été un choc terrible. C'est la première fois que le monde industriel se retrouvait heurté par un invertébré. I am not in danger, Skyler. I am the danger.